Anang mesti guru Saarani tak. Ujar Abah Anang jar. Jarnya si nang itiknya nang garing ini. Ujar Abah Anang, siapa membaca la ilaha illallah akhir kalamnya masuk surga. Lalu inya membaca la ilaha illallah. Kada bapander lagi. Tuhuk nang lain, handak minum banyu kah nyawa, kada bapander lagi. Handak makan bubur kah, kada bapander lagi. Mati. Nah, untungnya gawiannya bakawal itik aja. Iya. Mana lawan nang aku kisahkan semalam kejadian jua. Nang dibacakan doa Akasyah sudah jua. Dikirakan syah. Sekalinya urangnya syah jua mati, mati syah. Tuhuk dikirakan la ilaha illallah syah jua mati. Sekalinya katuju kasah ja. Nah, itu. Baapa kah ngarannya kasah nih? Nang sikungnya di Jawa nih tuh. Di Jawa. Kisahnya inya tuh bejualan permen, rote, kacang. Jadi bajunjungan tu nah, apabila-nya ada bis nang mandak, masuk ke dalam bis. Bejualan tu pang kalau ada orang handak nukar gulaan, permen, kacang, napa tu sebetulnya rote. Bila ada anu pulang, anu apa ngarannya, ini kereta api mandak mintu jua masuknya kereta itu. Kalau orang jadi nguntungnya minta ada permen, ada kacang, ada roti, ada roti, ada permen, ada kacang, ada kacang, ada roti, ada permen, ada permen, ada kacang, ada roti, ada roti, ada permen, ada kacang, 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 permen, permen, roti, roti, roti. Itu aja. Kanapa taranjah motor? Rabah. Mbah rabah tadi angak, angak. Nah, polisi datang. Ada apa, Pak? Ujar polisi. Ada kacang, ada permen, ada rote. Datang pulang polisi sikung. Pak, ada apa, Pak? Ada permen, ada rote, ada kacang. Mati lalu. Mati ada permen, ada kacang. Muntungnya rajin kaita. Ini munnya rajin membaca Allah, muntungnya sedikit-sedikit Allah, sedikit-sedikit Allah. Kena munnya melihat ada urang nang kada dikenal masuk, Azrail kalah. Azrail nang kada dikenal masuk itu nah. Asalnya dulu pina menceleng di hadapan lawang, sekalinya ada di higa. Pina lain urang nene. Allah, takajut. Pas mati, Azrail di higa. Allah, mati napa? Mati Allah. Ada jua urang nang kasakitan parut. Bahanu sakit parut, kayah jar. Mbah itu mandak diuruti ampih. Ayu kayah jar. Takajut pulang. Ya, jadi ujar guru, la ilaha illallah. Kayah. Mati berataan, mati kayah. Nang penting kita aja napa. Nang dikatujui muntung tu napa? Ulun ja katuju badiam nah, kena kan tuju la ilaha illallah jua. Inya katuju badiam. Jadi kada babacaan muntungnya. Han. Ya Allah, kasihan lah. Kada kita nih kena kehabisannya tu munnya la ilaha illallah. Masuk surga kada apa-apa. Kada baisap badahulu tadi pang. Nang kaya Haji Muni nang hanyar ja kalu ditanam ini, coba. Kasakitan, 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 itu lalu dimakani obat penahan sakit kan, apakah tahu jua, taguring. Mbah taguring kaluaran ai urang dari kamar. Bangun inya, mbah bangun, la ilaha illallah. Habis ai. Habis hilang. Kanyanyamanan guring sudah tuntung. Bajikir pulang, langsung maninggal. Untungnya. Kalu pang inya jadi guru, kada jua. Maajar, kada jua. Jadi imam, kada jua. Jadi bila, kada jua. Nasib lah. Sudah tulisannya mati la ilaha illallah, la ilaha illallah jua. Guru Bakri ni ada jua. Ya kalo Guru Bakri, nang ikam semalam mangisahkan di rumah, ya kalo. Urang tu jar preman jar dah. Imbah itu lalu kena stroke. Kada kawa bapander lalu. Napa ngarannya? Nang kada bapander kalau kada bagarak, napa ngarannya? Stroke jua ya kalo. Anu napa ngarannya tu? Puan, sakalor. Muntung kada kawa bapander lagi. Sakalinya bapander, sakali bapander, asyhadu an la ilaha illallah. Mati, maka kada kawa bapander, maka maucapakan nitu. Nyata banar kalo tah Tuhan nang manggarakakan. Nang manyahadatakan tu Allah Ta'ala. Hanya untung urang lah. Ya, kita maminta lawan Tuhan, waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina dunya qaula la ilaha illallah. Ya Allah, jadikanlah akhir kalam kami di dunia ini dengan la ilaha illallah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnul khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah. Banyak minta ampun lah dan minta doakan mudahan panjang umur. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤول ومأمول إلى حضرة سيدنا ونبينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة والبررة والتابعين وتابع التابعين من العلماء والأولياء والصالحين، خصوصا إلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد عبد الكريم السمن المدني، وإلى روح الشيخ حاجي محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، وجميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله العلي العظيم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله تعالى يؤلف بين قلوب المسلمين وينصر الإسلام والمسلمين ويهلك أعداء الإسلام والمسلمين على هذه النية يا رب العالمين، وعلى كل ما نوى به الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتبه ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Syahdan, lagi sebagaimana yang telah tersebut, yaitu sesudah kita mengetahui bahwa kewajiban seseorang yang muslim dan muslimah mulai balig berakal menuntut ilmu ma'rifatullah. 20 yang wajib, 20 yang mustahil, satu yang harus. Selesai, kemudian wajib i'tiqad, wajib meyakinkan atas tiap-tiap mukallaf, balig berakal laki-laki bini-bini, mulai balignya, bahwa 20 sifat itu mulai wujud sampai mutakalliman wajib bagi Allah Ta'ala, artinya pasti ada bagi Allah Ta'ala. Dan wajib i'tiqad bahwa lawanannya 20 sifat itu mustahil pada Allah Ta'ala. Kalau wujud, lawanannya adam, ya kan? Dan lagi wajib i'tiqad bahwa yang harus pada Allah Ta'ala yaitu satu jua. Jadi jumlah sekaliannya itu 41 aqaid, keyakinan hati yang semuanya setiap hati orang Islam, laki-laki, bini-bini yang baligh, mayakininya. Nah, 41 itu. Kalau mengaji 41 itu seharinya sebiji, maka 41 hari. Enteng aja kalau. Jadi kepada kita yang mempunyai bini, wajib melajari bini dah. Nang 41 itu. Kalau bisi anak, wajib melajari anak nang 41 itu. Selain daripada diri kita sendiri, sebagaimana wajib mencari nafkah yang nyata halalnya, yang nyata halalnya untuk diri, untuk bini, untuk anak. Apabila mencarikan nafkah sahaja, tapi kada malajari, maka kita badosa lawan bini dan lawan anak. Ada jalan keluar. Diri kita atawa bini atawa anak untuk selamat dari kewajiban itu diserahkan kepada orang lain, kepada seseorang guru. Adapun ongkos belajarnya bini dan anak kita, maka diwajibakan kepada si laki dan si abah. Urang sekolah itu kan baongkos. Jadi apabila ongkosnya sekolah si bini, ongkos sekolahnya si anak belajar kewajiban ini dari inya sendiri, maka abahnya dan lakinya badosa. Badosanya lawan bini dan anak, artinya lawan makhluk. Nang kada selesai urusannya kacawali bini dan anak mamaafkan. Kita sudah yakin bahwa dosa sesama makhluk lebih berat daripada dosa terhadap Allah. Kalau dosa terhadap Allah, keinginan untuk bertaubat itu sudah diterima oleh Allah. Kemauan untuk bertaubat sudah diterima oleh Allah. Tapi kalau lawan makhluk, namun kada diampuninya, kada tuntung urusannya. Contoh, kada mancariakan napakah lawan bini lawan anak nang nyata halalnya. Ingatakanlah, nyata halalnya itu kata-kata nyata. Apabila balum nyata halalnya, berarti syubhat. Kada boleh kita maambil gasan bini, gasan anak pun gasan diri kita. Buktinya, apabila makanan yang syubhat, minuman syubhat, pakaian syubhat, maka gawian kita, gawian bini, gawian anak bacampur. Kadang-kadang bagus, kadang-kadang jahat. Mun handak jelas contohnya, kadang-kadang subuh pas waktunya, kadang-kadang pukul 8 malaur. Semua itu hasil daripada makan minum pakai nang kada nyata halalnya, apalagi nang haram. Jadi kita kawa manangguh diri kita, bini dan anak. Kalau bahasa Banjarnya tu, bahanu maasi, bahanu nakal. Diri nih, bahanu pina baibadat, bahanu pina pangoler. Iya tah. Itu ngarannya ada tamakan, taminum, tapakai nang balum nyata halalnya. Oleh sebab itu, setiap kita berdoa habis sembahyang di sini tadi, ورزقا واسعا حلالا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشاد. Minta rezeki nang luas, halal pulang, jangan handap rezekinya. Arti jangan handap itu inggan kita, bini, anak habis. Artinya nang غير قاصر di sini, ujar urang bahari, sampai tujuh turun. Sampai tujuh turun, ujar urang bahari. يكون لنا عونا على منهج الرشاد. Rezeki nang seperti demikian itu, ya Allah, untuk membantu kami atas menjalani kebenaran. ورزقا واسعا حلالا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشاد. Itu sebahagian dari doa Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Sampai kepada kecerdasan kita, bini dan anak. Sumbernya dari رزقا حلالا. Kalaunya subhat nang dimakan, diminum, dipakai, itu ada pengaruh besar kepada utak. Pambabal, cepat hafal, cepat jua hilangnya. Kalau nang haram, mahafalnya gin sulit, taburik-burik. Kalau gawian menuntut ilmu, mintu jua. 3 tahun di kelas satu, kada naik-naik. Muyak guru melajari. Dilihati di buku repot. Angkanya 34, 34, 34. Kahahandakan dapat cetak, Pak, saya mau beli aja, Pak, ijazah. Lalu ijazah itu tukaran. Ijazah nang ditukar harganya misalnya sebuah Mercedes nang buruk. Lamun dokter ijazahnya tukaran, kasian. Urang nang baobat lawan inya kasian. Dibarinya obat nang efek sampingnya banyak. Karena inya kada bujur jadi dokter. Artinya kada mestinya lulus. Lulusnya itu ijazahnya manukar. Bahayanya untuk kesehatan luar biasa. Ini misal banar aja. Ijazah manukar. Atawa ijazah memotokopi. Ini perlu jua nah. Misalnya ada urang dibari guru ijazah, lalu kita melihat, kita fotokopi. Kita itu ngarannya ijazahnya ijazah mainjam, mamotokopi, bukan guru nang mambari. Lamun takena amalan, kadada pananggung jawabnya. Sawaktu-waktu datang hal, maka kadada nang mananggung jawabnya. Sama dengan urang nang mamakan obat, tidak ada resep dokter. Maka kadada nang batanggung jawab lawan si pasien itu apabila inya batambah sakit. Tapi kalu resep dokter, lalu batambah panyakit, dokternya nang kawa dimajuakan kepada mahkamah pengadilan internasional. Inya ada memberi resep salah. Dalilnya, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Rasulullah kada bisa berkata-kata dari dirinya, tetapi wahyu dari Allah, perintah dari Allah, izin dari Allah. Kalau urang wahini tak ijazah dari guru. Minta. Jadi kalau ada kitab-kitab agama, apalagi berupa amalan-amalan, ini apabila dibaca sugih, ini apabila dibaca tahan timpas kitabnya. Mun nang membacanya kada tahan jua pang lah. Ini apabila dibaca 40 hari, maka hilang, urang kada melihat. Jadi imbah duduk di ranjang urang, urang kada melihat. Ijazahnya kada ada. Dahulu ada di Martapura urang nang basuara di tangah urang banyak. Masih hidup almarhum Guru Saman. Masih hidup almarhum Guru Haji Husin Qadri. Ujar urang nitu, kalau kita salang maambil ijazah, malihat nitu, Quran menyatakan, "Wa basyir ibad alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah." Ayatnya dalilnya. Nyataakanlah bahwa orang-orang yang akan masuk surga, yaitu mendengar yang bagus, lalu diikutinya, artinya diamalakannya. Dengan ayat itu, kada usah kita baijazah-ijazahan. Asalnya bagus, gawi ja, ujarnya. Guru Haji Husin Qadri mangarang kitab Sanjata Mukmin. Ditulis sidin di balakangnya, "Aku ijazahakan lawan siapa aja nang handak." Itu cara almarhum Guru Haji Husin Qadri. Guru Haji Samad Mulia mendangar satu salawat dibaca urang, lalu sidin bapander lawan kawan sidin, "Bagus banar salawat nitu," jar sidin. Macam apa kita? Jadi ujar kawan sidin, "Ulun kada tahu jua, wallahu a'lam." Jar Guru Saman, "Kita tulakan lah ka Banjar, maminta ijazahnya, handak maamalakan salawat nitu." Coba, itu Guru Saman baongkos. Sekarang kalu bahambur buku-buku amalan-amalan, kadang-kadang tulisannya salah. Nah, seperti buku-buku qasidah-qasidah. Banyak nang mangarang-ngarang, ada anu, ada anu, ada anu mangarang. Tulisannya banyak salah, nang mambaca salah jua ai. Mun sudah salah, ya salah. Ini nang kita bicarakan masalah ijazahnya supaya jangan salah. Balum lagi mambicarakan nawaitunya. Lamun nawaitunya handak manukar sandal, lain pulang. Guru kita sudah mencantumkan dalam kitab seperti Syekh Al-Alimul Allamah Hasan bin Muhammad Fad, apa ngarannya, Masyar. Ujar sidin, "Laulal isnad laqala man syaa bima syaa." Jikalau kadada sanad ijazah, niscaya manusia baucap sakahandaknya. Apa maksudnya? Afamanittaba'a ilahahu hawa. Manurut hawa nafsunya. Mambuka majelis itu harus ada ijazah dan izin. Margi satu tempat di Surabaya. Tempat itu ditentukan oleh Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Saggaf nang bakaramat di Gersik. Di sini ulah majelis di situ. Mambaca kitab lawan bakasidahan. Di antaranya yang dibaca itu Bukhari dan Ihya dan kitab-kitab nang batulis tangan daripada karangan-karangan wali-wali di Hadramaut. Ada Kalam Al-Haddad batulis tangan, makhtut bil yad, nang kada dicetak. Ada Kalam Al-Attas, macam-macam lah. Jadi, majelisnya dibuka oleh seseorang nang tuha. Kitabnya disusun oleh nang tuha. Waktunya disusun oleh nang tuha. Sakali nang tuha datang dulu mambuka, limbah itu barang aja. Itu samunyaan cara urang kaya itu sudah. Di mana aja kaya itu. Quran, fabihudahumuqtadih. Dengan petunjuk-petunjuk urang bahari, handaklah kita nang dudi manurutinya. Kembali kepada urang nang baambil dalil tadi, alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah, sakali matinya urang nang baucap itu tadi, mati jahat. Nah, jadi rupanya di hatinya itu mahinaakan akan ijazah. Matinya kada bakas. Di dalam kitab disebutkan, li'annal ilmal mu'tabar huwa mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu pengetahuan yang benar adalah sampai sanadnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan pagat. Almarhum Tuan Guru Subarang, Tuan Guru Haji Kasyful Anwar, banyak dapat sanad dan ijazah. Kada barataan murid sidin dibari. Kada barataan. Dan kada nang tuhanya aja dibari. Almarhum Guru Haji Saman Mulia masih balajar Jurumiyah. Aku ulangi, masih balajar Jurumiyah. Bukan alim Jurumiyah, balajar. dibari ijazah dan sanad lengkap oleh Tuan Guru Kasyful Anwar. Padahal hanyar balajar jurumiyah haja.